Pernah nggak sih kamu kepikiran kenapa hampir di setiap dapur orang Indonesia selalu ada jeruk nipis? Buat sambal iya, buat soto iya, buat minuman segar juga iya. Tapi ternyata, di balik ukurannya yang kecil dan rasanya yang super asam, jeruk nipis menyimpan potensi luar biasa untuk kesehatan tubuh dan bahkan bisa membantu dalam pengobatan herbal alami. Dan menariknya lagi, sebagian manfaatnya sudah diteliti secara ilmiah. Di video kali ini, kita akan kupas tuntas 10 khasiat dan manfaat jeruk nipis untuk kesehatan, lengkap dengan kandungan nutrisinya, cara konsumsi yang tepat, dosis aman untuk anak, dewasa, lansia, sampai pantangan bagi penderita penyakit tertentu, dan juga cara menanamnya sendiri di rumah supaya kamu nggak perlu beli terus. Jeruk nipis yang kita kenal dengan nama ilmiah Citrus aurantiifolia termasuk keluarga Rutaceae. Buah ini kaya akan vitamin C, flavonoid seperti hesperidin dan eriositrin, limonoid, asam sitrat, minyak atsiri seperti limonene dan sitral, serta mengandung sedikit vitamin B kompleks, kalium, magnesium, dan antioksidan alami lainnya. Kombinasi zat inilah yang membuat jeruk nipis bukan sekadar buah pelengkap masakan, tapi juga tanaman obat yang sangat potensial. Manfaat pertama adalah meningkatkan daya tahan tubuh. Kandungan vitamin C dalam jeruk nipis berperan sebagai antioksidan kuat yang membantu meningkatkan produksi sel darah putih. Vitamin C juga membantu tubuh melawan radikal bebas yang bisa merusak sel. Beberapa penelitian yang dipublikasikan dalam jurnal Nutrients menunjukkan bahwa asupan vitamin C yang cukup dapat membantu memperpendek durasi flu dan meningkatkan respon imun. Jadi, rutin minum air perasan jeruk nipis yang dicampur air hangat bisa menjadi kebiasaan sederhana untuk menjaga imun tetap stabil. Manfaat kedua adalah membantu meredakan batuk dan radang tenggorokan. Kandungan asam sitrat dan minyak atsiri seperti limonen memiliki sifat antibakteri dan membantu mengencerkan lendir. Dalam praktik tradisional, jeruk nipis sering dicampur madu untuk meredakan batuk. Secara ilmiah, madu memiliki efek menenangkan tenggorokan dan jeruk nipis membantu membersihkan saluran napas dari lendir. Kombinasi ini sering direkomendasikan dalam pendekatan pengobatan alami untuk batuk ringan. Manfaat ketiga adalah membantu menjaga kesehatan pencernaan. Asam sitrat dalam jeruk nipis dapat merangsang produksi enzim pencernaan dan meningkatkan pergerakan usus. Air jeruk nipis yang diminum sebelum makan dipercaya membantu mengurangi kembung dan memperlancar buang air besar. Selain itu, flavonoid di dalamnya juga memiliki efek antiinflamasi ringan pada saluran cerna. Beberapa studi dalam Journal of Food Science menyebutkan bahwa flavonoid pada sitrus memiliki potensi melindungi mukosa lambung dari peradangan ringan. Manfaat keempat adalah membantu mengontrol kadar kolesterol. Flavonoid seperti hesperidin berperan dalam membantu menurunkan kadar kolesterol LDL dan meningkatkan HDL. Penelitian pada hewan yang dipublikasikan dalam jurnal Pharmacognosy Research menunjukkan bahwa ekstrak jeruk nipis memiliki efek hipolipidemik, yaitu membantu menurunkan kadar lemak darah. Meskipun masih membutuhkan penelitian lanjutan pada manusia, potensi ini sangat menjanjikan dalam terapi herbal pendukung. Manfaat kelima adalah membantu mengontrol tekanan darah. Kandungan kalium dalam jeruk nipis membantu menjaga keseimbangan elektrolit dan mendukung fungsi jantung. Selain itu, flavonoidnya juga membantu memperbaiki fungsi pembuluh darah. Studi dalam jurnal Hypertension Research menyebutkan bahwa konsumsi buah sitrus secara rutin dikaitkan dengan penurunan risiko tekanan darah tinggi. Manfaat keenam adalah membantu menstabilkan kadar gula darah. Flavonoid dan serat larut dalam jeruk nipis dapat membantu memperlambat penyerapan gula dalam darah. Beberapa penelitian pada ekstrak sitrus menunjukkan potensi efek antidiabetik melalui peningkatan sensitivitas insulin. Namun, tetap harus diimbangi dengan pola makan sehat dan tidak menggantikan obat dokter bagi penderita diabetes. Manfaat ketujuh adalah membantu detoksifikasi alami tubuh.
Vitamin C dan antioksidan dalam jeruk nipis membantu kerja hati dalam menetralisir racun. Air jeruk nipis, hangat di pagi hari, sering digunakan dalam metode detox alami. Walaupun istilah detox sering disalahartikan, secara fisiologis hati memang membutuhkan antioksidan untuk bekerja optimal, dan jeruk nipis bisa menjadi salah satu sumbernya. Manfaat ke-8 adalah membantu menurunkan berat badan. Asam sitrat dan kandungan air yang tinggi dapat membantu meningkatkan metabolisme dan memberikan rasa kenyang lebih lama. Beberapa studi observasional menunjukkan bahwa konsumsi buah sitrus berkaitan dengan pengelolaan berat badan yang lebih baik, terutama bila dikombinasikan dengan pola makan seimbang dan olahraga. Manfaat ke-9 adalah menjaga kesehatan kulit. Vitamin C berperan dalam pembentukan kolagen, protein penting untuk elastisitas kulit. Antioksidan membantu melawan penuaan dini akibat paparan sinar matahari. Banyak produk skincare menggunakan ekstrak sitrus karena kandungan antioksidannya yang tinggi. Manfaat ke-10 adalah membantu mengurangi risiko infeksi bakteri ringan. Minyak atsiri dalam kulit jeruk nipis memiliki aktivitas antibakteri. Penelitian dalam Journal of Applied Microbiology menunjukkan bahwa ekstrak minyak atsiri sitrus dapat menghambat pertumbuhan beberapa jenis bakteri patogen. Sekarang kita bahas cara konsumsi dan pengolahannya. Cara paling sederhana adalah memeras setengah hingga 1 buah jeruk nipis ke dalam 200 ml air hangat. Bisa ditambahkan madu untuk rasa dan manfaat tambahan. Untuk batuk, campurkan 1 sendok. Makan air perasan jeruk nipis dengan 1 sendok makan madu. Diminum 2-3 kali sehari. Untuk menjaga kolesterol dan tekanan darah, bisa dikonsumsi rutin 1 gelas per hari setelah makan. Jangan dikonsumsi dalam keadaan perut benar-benar kosong jika memiliki masalah lambung. Oh iya sobat sehat, sekarang kamu sudah bisa pesan via online shop jeruk nipis segar dan kering. Sari jeruk nipis, hingga bibit jeruk nipis berkualitas yang bisa kamu tanam sendiri di kebun atau halaman rumah. Caranya kamu bisa klik keranjang, lihat produk di pojok kiri bawah video ini, atau klik selengkapnya di bawah judul video ini, lalu check out melalui link produk yang sudah saya sematkan di deskripsi video. Oke sobat sehat, next kita lanjut bahas dosis konsumsinya ya. Untuk anak usia 5-12 tahun, cukup setengah buah jeruk nipis per hari yang diencerkan dengan air. Orang dewasa bisa 1-2 buah per hari, dibagi dalam 2 kali minum. Lansia sebaiknya cukup 1 buah per hari dan tidak terlalu pekat, untuk menghindari iritasi lambung. Ada beberapa perhatian khusus. Penderita MAAK, GERD, atau lambung sensitif sebaiknya tidak mengonsumsi jeruk nipis dalam keadaan perut kosong karena sifat asamnya bisa memicu perih. Penderita gangguan ginjal yang harus membatasi asupan kalium juga perlu berkonsultasi dengan dokter. Selain itu, konsumsi berlebihan bisa merusak enamel gigi. Jadi, sebaiknya berkumur setelah minum air jeruk nipis. Untuk kamu yang ingin menanam sendiri di rumah, caranya cukup mudah. Jeruk nipis bisa ditanam dari biji atau cangkok. Pilih biji dari buah yang matang dan sehat, keringkan sebentar, lalu tanam di media tanah yang gembur dan kaya kompos. Pastikan pot atau lahan memiliki drainase baik. Jeruk nipis menyukai sinar matahari penuh minimal 6 jam sehari. Siram secukupnya, jangan sampai tergenang. Dalam waktu 2-3 tahun, tanaman sudah bisa mulai berbuah. Pemupukan organik setiap 2-3 bulan akan membantu pertumbuhan optimal. Kalau kamu konsisten menanam dan merawatnya, 1 pohon jeruk nipis bisa menghasilkan puluhan buah dalam 1 musim. Artinya, kamu punya stok herbal alami setiap saat tanpa harus beli di pasar. Jadi sekarang kamu sudah tahu, jeruk nipis bukan cuma pelengkap sambal atau soto. Di dalamnya ada vitamin C, flavonoid, minyak atsiri, dan berbagai senyawa aktif yang punya potensi besar untuk menjaga imun, jantung, pencernaan, gula darah, kulit, sampai membantu pengobatan alami batuk dan kolesterol. Yang penting, konsumsinya tetap bijak, tidak berlebihan, dan tetap konsultasi dengan tenaga kesehatan jika kamu memiliki penyakit tertentu. Herbal itu luar biasa.
Tapi tetap harus digunakan dengan pengetahuan yang benar. Jika kamu ingin mengetahui lebih banyak khasiat dan manfaat dari tanaman obat herbal lainnya, silahkan klik playlist pengobatan herbal alami di channel ini. Dan jangan lupa untuk klik like dan bagikan video ini ke keluarga dan orang-orang terdekat, supaya makin banyak yang sadar bahwa tanaman sederhana di dapur kita ternyata menyimpan khasiat yang luar biasa untuk kesehatan tubuh. See you on the next video.